Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün aprelniñ dörtü, cumaaqşamı künü. Merkeziy saylav komissiyası elektron protokollarınıñ yüz faizini teşkerdi. Ukraina prezidenti saylavlarınıñ birinci turunıñ aldın neticelerine köre, 30,24 faiznen birinci yerni Volodımır Zelenskıy tuta, Petro Poroşenko reylerniñ 15,95 faiz aldı. Yuliya Timoşenko 13,40 faiz, dörtünci ve beşinci Yuriy Boyko ve Anatoliy Gritsenko oldı. Böylece, aprelniñ 21-inde ötkerilecek saylavlarnıñ ekinci basamağına Volodımır Zelenskıy ve Petro Poroşenko keçti. Merkeziy saylav komissiyasınıñ toplaşuvı devam etmekte, komissiyağa saylav bölgelerden protokollarınıñ asıl nushaları ketirilmekte. Bugünde bütün Ukrainadaki 199 saylav bölgesinden 142 bölge komissiyası endi Merkeziy saylav komissiyasına protokollarını teslim etti. Около 18:00 мы выехали. Saat 18-ge yaqın yolğa çıqtıq, geceniñ saat üçünde mında endi edik. Yol açıq edi, ozğaranlar da bar edi. Şunıñ içün umumen er şey yahşı keçti demek mümkün. 113 bölgede eki mahsus saylav bölügi qoşuldı, bu arbiy qısımlar. Anda saylavlarğa kelme köstergiçi ğayet yüksek, 100% demek mümkün. Prezident munaqaşaları televizion studiyada ya da Ukrainanıñ eñ balaban meydanında. Prezident namzetleriniñ ekisi de munaqaşalarğa razı oldı. Canlı munaqaşalarnı ukrainler birden saylavlarnıñ birinci turundan soñ talap etti. Bunıñ aqqında tafsilâtlıca mühbirlerimizniñ levhasında. Prezident saylavlarınıñ birinci turundan soñ ukrainler içtimaiy ağlardaki saifelerde munaqaşalar olğanını isteyim dep yazmağa başladı. Oyunnıñ teşebbüsçisi, Ukraina milliy cemaat televizion radio şirketi. Лише за одну добу Feysbukta böyle tedbirni teşkil etken soñ bir kün içinde 100 biñ kişi qoşuldı. Bu tek Feysbuk qullanıcıları. Instagram, Twitter, Telegram sayılmazdan, amma anda da bu malümat tarqatıla. Eñ esası şunda ki, adamlar mustaqil televizion kanalda kerçek munaqaşalarnı körmek isteyler. Bu Kyiv televizion merkezindeki studiya. Tam bu yerde namzetler arasında munaqaşalar ötkerilmek kerek edi. Ukraina prezidenti saylavları aqqındaki qanunğa köre munaqaşalar tam cemaat televizion kanalı ötkermek kerek. Tedbirniñ şeklini ise Merkeziy saylav komissiyası belgiley. Зараз уся творча команда Al-azırda bütün taqımımız Merkeziy saylav komissiyasınıñ emirlerini beklemekte. Çünki munaqaşalarnıñ böyle şeklinen nasıl etip çalışacaq azırlıqlar yapılacağı belli degil. Tek prezident salâhiyetlerine ait olğan mevzuiy bloklar olğanı ister edik. Baş ekspertler namzetlerge sualler berip olsa. Ve birinci tur vaqtında canlı yayında endi yapqanımız fact-checking de olğanını isteymiz. Şimdiki Ukraina prezidenti Petro Poroşenko birinci turdan soñ exit-poll neticeleri ilân etilgen soñ ekinci turdan evel mıtlaqa munaqaşalar olmalı dep aytqan edi. İç bir şübeler olmaması içün mıtlaqa saylavlardan evel munaqaşalar olmalı. Bu olğanını istemegen ise aytacaq şeylerini olamamağanı kösterecek. Aprelniñ üçünde prezident namzeti Volodımır Zelenskıy munaqaşalarda iştirak etmek azır olğanı aqqında bildirdi. Amma aynı zamanda bir sıra şey talap etti. Olardan birisi munaqaşalar Kyivdeki Olimpiyskiy milliy sport kompleksinde keçirilmek kerek. Дебати відбудуться перед народом України. Munaqaşalar Ukraina halqı ögünde olacaq. Episi televizion kanallarında canlı yayında munaqaşalarnı köstermege aqqı bar. Episi jurnalistlerniñ munaqaşalarda bulunmaq içün aqqı bar. Aprelniñ dördünde keçer gecesi içtimaiy ağlarda aydınlatılğan video muracaatında Petro Poroşenko munaqaşalarğa razı oldı. Stadion olsa bile, amma qayd etti ki, saylav kampaniyası temaşa degil de, memleketniñ kelecegi aqqında ciddiy bir munaqaşa. Дебати робляться не заради видовища на стадіоні. Munaqaşa stadionda temaşa olsun dep yapılmay. Munaqaşa memleketniñ inkişaf strategiyası, qıymetler, tarihiy vektor, prioritetler aqqında ciddiy bir subet. Memleket sadece saylav yapmay, o öz taqdirini emanet ete. Siyasetşınas İgor Tışkeviç añlata ki, munaqaşalar Zelenskıynıñ küçlü bir tarafı degil, amma o munaqaşalarnı öz faydasına işletecek ola. На что рассчитывают в штабе Петра Алексеевича Порошенко. Petro Poroşenkonıñ ştabı neni bekleyler? Munaqaşalar küçlü olacağını, Petro Poroşenko Zelenskıynı qıyın suallernen ezip taşlaycağına, hususan programması meselesinde. Amma eger de Zelenskıy bütün bu munaqaşalarnı, yani Kvartal 95 ya da KVN ya da Liga smeha temaşalarına çevirmek istese, soñ Poroşenko ne yapacaq eken? Cemaat televizion kanalınıñ temsilcileri munaqaşalarnı em studiyada, em Olimpiyskiyniñ meydanında keçirmege azır olğanını bildirdiler. Qarar Merkeziy saylav komissiyası almaq kerek. Yuliya Krüçkova, Aleksandr Bugay, İmran Üseinov, UATV. NATO 70 yaşında 1949 senesi aprelniñ dörtünde bağlaşımnıñ ilk 12 azası Sovet Birligine qarşı turacaq arbiy-siyasiy birleşmeniñ meydanğa ketirilüvi aqqında añlaşma imzaladı. Yıldönümi munasebeti ile ötkerilecek tedbirler Washingtonda olacaq, aynı bu yerde 70 yıl evelsi añlaşma imzalanılğan edi. Bugün Şimal Atlantik Şurasınıñ aza memleketleri tışqı işler nazirleriniñ iştiraginen toplaşuvı olıp keçecek. Oturışnıñ başında Rusiyeniñ başqa memleketlerge dair tecavuzı muzakere etilecek. Time and again, Europe and North America Avropa ve Şimaliy Amerika beraberlikte bir bayraq ile tek bir şey içün hızmet ete edi, azatlıq ve demokratiya. Sovet Birligine qarşı tura edi ve Ğarbiy Balkanlarğa turğunlıq şartlarını yarata edi. Irqa ve Afganistanda terrorcılıqqa qarşı köstere edi. Ale daa evelden bilinmeycek vaqialarğa baqıp, birlikte areket etmege devam etemiz, mudafaağa yatırımlar yapamız, ittifaqımıznı yañartamız. Büyük Britaniyada Cemiyetler palatası mebüsleri Brexitniñ başqa vaqıtqa qaldırılmasına rey berdi. Qanun leyhası baş nazir Tereza Mayni Avropa Birligine Brexitniñ kene başqa vaqıtqa qaldırılmasını istemege mecbur ete. Qanun leyhağa 313 parlament mebüsi rey berdi, 312 qarşı çıqtı. Baş nazir Brükselden mayısnıñ 22-sine qadar vaqıt berilmesini isteycek. Martnıñ 29-ında Büyük Britaniya parlamenti üçünci kere Brexit aqqında añlaşmanı red etti. Brüksel añlaşma qararınıñ qabul etilmesi içün aprelniñ 12-sine qadar müddet berdi. Aks alda aprelniñ 12-sinden başlap Büyük Britaniya Avropa Birligi azalığından bir türlü añlaşmalar olmadan marum qalacaq. Qattı fikir ve vaqialarğa öz körüşi olğan insan, daima askerlerge yardım etken ve cebede bulunğan qadın. Harkivde Donbassta elâk olğan qurşunatqıçı Vedma şartlı ismili asker Yana Çervona ile vedalaşuv olıp keçti. Şeer merkezinde Şevçenko abidesi yanında keçken merasimge bir çoq Harkiv sakini keldi. Yana Çervolna aprelniñ ekisinde Lugansk vilâyetiniñ Popasna civarında elâk oldı. O bulunğan tarla sığınaqqa duşmannıñ mayını tüşti, cesedi isyancılarnıñ ateşi astında tahliye etildi. Yana Çervona Birleşken Quvetler ameliyatı mıntaqasında 2016 senesiniñ küzünden başlap hızmet etti. O qurşunqaçı edi ve cenkniñ başından göñülli olaraq askerlerge yardım ete edi. Soñra silâlı Quvetlernen añlaşma tizdi ve özü cebege ketti. Yananıñ eki balası ve aqayı qaldı. Patlayıcı maddelerniñ minasızlaştırıluvı, zemaneviy teçhizatlar ve arbiy yedekleriniñ türleri. Kıyivde mayın telükesizligi aqqında interaktiv ders ötkerildi. Anda havflı tapılmalarnen özüni nasıl alıp barmaq kerek olğanı aqqında tarif etildi. Beş yıl devam etken Donbasstaki cenk içinde biñden ziyade adam, şu cümleden Balalar da patlağan mayınlarnen da zarar kördi. Kiyev rus transliteratsiyası yerine ukraince Kıyiv, Daniyanıñ ekinci eñ büyük ava limanı Buulun, Ukraina paytahtı adınıñ yazılışını tüzetti. Bu aqta ava limanınıñ müdiri Daniyadaki Ukraina elçisine mektüpte yazdı. O bildirdi ki, evel transliteratsiya yañlış edi, 2018 senesi oktâbr ayında Ukraina Tışqı işler nazirligi Correct.ua heşteg ile canlı kampaniyanı başladı, olar çetel kütleviy haber vastalarına ve şirketlerge şeerniñ doğru yazuvını Kıyivge deñiştirmege ricanen muracaat etti. Bu vaqıt içinde bir çoq şirket ukrain paytahtınıñ adını doğru yazıp başladı, şu cümleden Luton, Qıbrız, Kopengagen, Budapeşt, Gdansk, Vilnüs, Buharest, İstanbul ava limanları. Almaniyanıñ ayvanat bağçasında kiçkene beyaz ayuvnıñ adı Gertoy dep qoyuldı, adı Almaniya futbol klublarından birisiniñ eşqına qoyuldı. Tam bu futbol klubu ayvannı baqmaq ve qayğırmaq söz berdi. Ayvanat bağçasında soñki aylarda ayuvçıqnıñ adını ne qoyacaqlarına Beş biñden ziyade teklif kelgenini belgilediler. Gerta keçken sene dekabrniñ birinde doğdı, mart ayında ise birinci kere ayvanat bağçasınıñ ziyaretçilerine kösterildi. Eñ çoq o yaldamaq ve topnen oynamaq seve. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV nokta UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!